At least gue jualan gak pernah mut-mutan. At least gue gak pernah dihujat sama seluruh Indonesia. At least gue gak pernah ngenalin pacar ke sosmed sampai si pacarnya star syndrome. At least gue nggak pecah kongsi. At least gue gak pernah les bahasa Inggris tapi tetap bego. Lu goblok banget anjing. At least gue nggak pernah suka sama sahabat sendiri. At least gue gak pernah telat bayar cicilan. Dia pernah bayar cicil aja. At least gue nggak pernah beli barang KW. Gue gak pernah beli anjing, beli pernah deh. At least gue gak pernah dilemparin sempak ke muka. Kok gue gak tahu sih anjing. Ntar gue ceritain. Ntar ceritanya abis ini ya. Dilemparin sempak ke muka. Sama siapa? Tar. Udah anjing, udah. Dadah. Sama siapa anjing? Etalase aku sorry Terus aku orangnya kalau tidur gak ngorok, kayak kuat banget terus gak ngiler. Aku. At least aku itu. At least aku gak jarang mandi. At least. Kapan aku mainnya? Gak usah main. At least aku masih punya bapak. At least nenek gue gak NPD. Baru awal ya. At least kakek gue istrinya gak dua. At least gue gak finir. At least gue gak kena ain pas pamerin HP baru. Ain nyata lagi. At least kakek gue bukan dukun kampung. Gak ada ya kakek gue gak dukun anjir. At least ibu gue gak 3. Gelap banget. Ya bener-bener dark joke. At least gue gak nyisihin tabungan buat masa depan buat di panti jompo. Gue bener-bener syok. At least gue bukan people pleaser yang minjemin duit sampai 125 juta. At least gue gak top up Roblox sampai 10 juta. Itu kebangetan. Namanya investasi. At least gue gak pernah ditipu manajer gue. Apalagi sampai duitnya dibawa kabur. Hey, stop. At least gue gak pakai tone up. Gue gak pakai tone up. At least kita Salome. At least mamaku masih hidup. Apa kau bilang? Mata-mata mamaku udah mati. At least kasihan banget bapakmu udah mati. Biarin kau bilang tadi. Kau ngecek mamaku udah mati. Ini aja. At least aku nggak ke Jakarta umur belasan tahun gara-gara nggak dibolehin pacaran sama mamanya. At least aku nggak pernah ngambil uang mamaku di ATM. Biar tahu kau ngambil uang mama. Ambil uang mama kau di ATM. Mama aja pas biarin aja. At least aku sunscreennya Skora. Emang kayak kamu sunscreennya abal-abal. Itu. At least aku nggak pernah pakai merkuri karena dibohongin teman. Bye. Mama, nggak boleh gitu, mama dosa. Biar emang benar lo, mama nggak berani lo. Yang penting sekarang aku sunscreennya pakai Skora, no. SPF-nya juga 40 PA+++ dan dia melembabkan banget. At least mukaku glowing, kamu enggak. At least mau kayak biar glowing juga. At least maaf ya ini Maya. At least orang tua aku masih lengkap. Udah enggak, kasihan. At least gue nggak pacaran sama gender. At least gue nggak. At least gue nggak bawa jiglong. At least gue nggak skincarean tiap hari. At least baju gue nggak kotor terus. At least baju gue nggak yang ini terus. At least baju gue nggak KW. At least followers gue nggak 2 juta. At least akun gue lebih rame daripada akun faker. At least gue nggak di-cut mulu sama editor. At least gue nggak lama di kamar mandi 1 jam. Berak, skincarean, mandi. Tahu nggak sih ribet?
At least gue kalau nggak dikasih kartu nggak nangis. At least gue nggak pernah buang makanan di depan toko langsung. At least gue nggak pernah mukul orang perumahan. At least gue kalau tidur lampunya harus nyala. At least gue nggak takut kalau di kamar sendiri. At least HP gue nggak pecah. At least gue udah dibeliin koper tapi bawa koper lama. At least gue punya koper. At least gue nggak ribet-ribet bawa koper 2. At least gue nggak bawain koper orang. At least gue nggak pernah hilang di apartemen. At least gue nggak pernah diteriakin orang di apartemen gara-gara berisik. Lu yang teriak anjay. Lu yang teriak. At least skincare-nya nggak banyak dan nggak ribet. Nggak kering. Gue pakai odol gampang. Apaan sih? At least baju-baju gue gak dibeliin. At least gue kalau tidur gak ngejauhin selimut dari diri gue. Anjir, lu malah ngejauhin selimut dari diri lu. Dingin anjir. At least gue gak selalu buat status ngeset. At least gue udah disuruh jangan lihat pencarian tapi malah dilihat. At least gue gak pacaran sama gender. Apa lu? Gua gak pacaran sama gender aja. Lu udah kalah, Ram. Lanjut part 2.